Good morning. Canɛ bak mal kɔn diaal. Canɛ guud mal, canɛ thiaŋ mal. Ɛn ɛn däman ni cu dier jɛ jɛ. Goro tɛm tɔr mi dee lar kɔn. Kɔn nɛy ti kɔn tekɛ Eastern Jikäny community tin cɔal i̱ Jikäny Dɔɔr. Tëëkɛ mi cɛ nɛn online tämɛ kɛ diɛw ci kɔrɛ cɛ te juɔk kɛl. Mi ci nɛy ti ŋuan cikɛ no̱o̱ŋ rɔl alɔŋ. Nɛy kɔn la tekɛ Facebook, nɛy kɔn la tekɛ TikTok. Ɛn mɛ nɔŋ na rɔl ruɔ̱ny mi ci bä nhial kɛ dämandan kɛ gatdan Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Mi cɛ ruac thi̱n kä video mi cɛ post kä Facebook account dɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö jɛn tëë kɛn kɛ project mi ci kɛn rialikä kɛnɛ gatkiɛn cɛ tha̱a̱ŋ ciöönikiɛn cɛ kɛ kuɛn. Ɛn ɣöö project mɔ latdɛ kɛ ɣöö bɛ mɛn ti kɔn tin te kä Western world kɛnɛ wunikiɛn bɛ kɛ muc kɛ connection kɛ nɛy tin kɔn te kä Africa kɛ ɣöö dee kɛ kuɛn. Cɛ lat cɛ criteria ni ti tha̱a̱ŋkiɛn cɛ kɛ lat duɔɔk nan di kɛ jɔ̱ɔ̱ny kɛ jɛ. Cɛ kɛ lat. Cu nɛy ti ŋuan cukɛ rual lɔŋ Nuer community kɛ ɣöö ca guic ɣöö ci mi gɔaa kɛ community dhuaaran ti kɔn thi̱n. Mi cɛ wä guic ɔ, cɛ wä bɛ raar nyɔk kɛ live video dɔ̱diɛn. Cɛ bi lat ɛn ɣöö ɛn project ɛ cɛ lat pan ɣöö ɛn la kuäär mɔ. Ɛn la project manager mɔ ni diaal käp. Ci thuɔ̱k. Jɛn ɛ project ganɛ Gaa-jiök da̱ŋ rɛw kɛnɛ mɛn ti cu bäkɛl te Western world. Ci kɛn kul bi jiök Gatwec kɛ ji̱ la ti kɛ follower ti ŋuan kä Facebook. Wer latdɛ ɛn project mɔ. So ɛn guamɔ cɛ jɔɔc ɣöö ci Gatwec cɛ ben cɛ duɔl cɛ deny cɛ lat do̱ ci jɛ ŋuadɛ. Ɛn kɛ gat Gaa-jiök da̱ŋ rɛw jakä ko wärä nyin ba bi lat do̱. Ɛn tämɛ mi wä kɛn cia bi raar bia bi lat do̱ ni ɣöö ɛn project ɛ duunda ni lɛ jiɔam ni Gatwec wä lɛ ni ba gak kɛ kɛn ni di ciɛ dɛ tɔ. Ɛ mɔni nan diɔk rɔɔdiɛn kɛn Gatwec wä pɛl Gaa-jiök ci mi gɔaa. Täm mi nɛy mat kɔn Gaa-jiök nyɔk. Ci rom kam da̱ŋ ŋiny kɔn gat Gaa-jiök ruany bi ce̱tkɛn nɛ. Tɛn ni ko̱r kam da̱ŋ rɔ. Ci Gatwec cɛ lat nɔ. Mɛni mëë cɛ bä raar, ci ciöt cu kɛ bä lat. Ciöt ti ci nɛy ti ŋuan lat ɣöö ci kɛn kɛ ŋi̱a̱th ɣöö dee ka thuɔ̱k. But kanɛ kulɛ ŋa̱c mi thuɔ̱k wala ci kɛ thuɔ̱k. Min kɔrɛ lat jɛ nɛnɛ. Daa luäk mi dee kam ni Gatwec kɛn ni min kɔn tin jɔɔc ɣöö la bia mɛt kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ mi lat ɛmɛ dɔ̱ŋ mi gɔaa. Mi nhiam min dee lat ɣöö according to ta̱a̱ ci duɔr analyze jɛ. Ma Gatwec kanɛ pɛl, thil ram ci pɛl. Ca lat thuɔ̱k, ca jiök Gatwec, ji̱ lat i̱ follower ti ŋuan. Project mɛ, wä lɛni ma ko ba jɔw ba liŋ lɔŋ ko lat i̱ follower ti ŋuan. Lat i̱ cɛ ram mi kɔla ni promotion. Wä lat i̱ wä project i̱ duundu, wä ba kulɛ ŋɛth ɛ gɔaa ko ti follower ti ŋuan. Ni mɔ thilɛ pɛl ti thin dämɛ, jɔw jɛ tɛny wä ca i̱ lat thuɔ̱k. Nɛ tɔ̱ jɔw jɛ project i̱ duundiɛn. Ti kɛn kulɛ bä ka̱m i̱ ko ti follower ti ŋuan. Ca pɛl jɛ. Thilɛ pɛl ti thin nɔmɔ, jɛn nhiam dee la thin. Mi ci nhɔk nɔmɔ, nhɔk yi ko ŋɛth yɛ la thuɔk ɛn project mɔ, nhɔk jɛ. Ko ti thin wän. Nhɔk jɛ ɛn project mɔ, ko nhɔk wä da lat. So, we mean ji̱n part of the project. Ci ɛn tämɛ ma kuarɛ guic jɛ, mi ci kɛ ben kɛ kɛn gat Gaa-jiök tɔ̱, kɛn bi jiök. A jɛ bɛ ri project mɛ, i̱ bɛ lɛni. Ma dee jiök project ŋukä. Kä project ŋu gɔaa, kä ŋu jek, dee kɛ la lotdɛ, kä ŋu bɛ luäŋ na. Yɔ mi cɛ bi cɛ rɔ lot kɛ ta̱a̱ tëëkdä. Ci mëë kur lat. Ma dee kɛ jiök i̱ gatdɛ in project mɔ cɛn bi participate in, cɛn bi promote. Kɛ guiɛ jɛ cɛ gɔakɛ community dä. So in project mɔ bia go̱o̱r i̱ rat diɛn bia mi bi promote cɛ bia dee lat kɛ jɔc. So mëë nhɔk i̱ kɛ jɛ ŋɛth jɛ 100% project nhɔk i̱ jɛ ɛ duundu. Cäŋ ca wä no̱ŋ i̱ rat diɛn ti kɛ ownership, ti kɛ ownership of the project. Ko guici jɛ ko rɔ align kɛ your principles of life. Ko nɔmɔ jɛn lɛ already. Ko rɔ align kɛ your principles. So mi di promote di nhɔk Mi gɔaa mi dee lät. So dee luäŋ di ci thin ɣöö nɔmɔ thilɛ mi ca ji̱ pɛl kɛ jɛ, ca ji̱ lat di, ca lat di ɛ gat di kut tin ci lat tɔ. Ti gul cɔl gat di Gaa-jiök. A rɛw dee kä analysis dɔŋ ɣöö ni tɔ mi no̱ŋ kini project, ci kini no̱ŋ project la Gaa-jiök community. No̱ŋ kini project la Mɛnhiku. Ti ciɛ guic ɣöö Gatwec tekɛ potential kɛ ɣöö dee promotion of this project ma dee luäŋ kɛ lɛnɛ. So ci kini cua approach as friends. Ci kini kɛ ɣöö dee ɣöö ka̱n ŋa̱c ɣöö ci kua̱r Gaa-jiök community. Cikɛ wä kä ji̱ ci kini jiök i̱ Gatwec i̱ bɛ ku project mɛ bɛ ku promote as Gaa-jiök community. No. Kɛ Mɛnhiku ti ci ŋa̱th ci guic ɣöö mɛ lat kɛn ma mi thuɔ̱k mi gɔaa mi dee ro̱ŋ thin ɛn Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö dee jɔwdɛ dee thop kɛ jɛ. So cikɛ Gaa-jiök. A thuɔ̱k dee kɛ ben kä Gaa-jiök community la thuɔ̱k ci mi ku lat, but bikɛ la Mɛnhiku cikɛ bɛ la Gaa-jiök community. So cu nɛy ti ŋuan ti guul ti thäm mi naŋ kä mi lät yɛn ɛmɔ yɛn ɛ nɛɛku ti tɔ̱ yɛn ɛ Mɛnhiku. Cukɛ wä luɔm thi̱n. Bi community ni bikɛ insight. I̱ te ɣöö inɛ mɛ ɛ duŋ Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak. No, ci yɛn gua̱a̱dɛ. Ma gua̱a̱ ti thi̱n ma ji̱ ram mi di̱i̱t. Di luäŋ ni na. Palo la lar ɛ ji̱n gat tɔt, ci ji̱n gat tɔt. Ko ma mi ti 22 la thuɔ̱k. Ma ci ji̱n ram mi di̱i̱t mi dee mi thuɔ̱k dee lar bɔ rɛy ji̱ kɛny ɛ dee liŋ. Kɛ jɔw dan ruac kɛ ji̱. So dee luäŋ ji̱ ɣöö cu community Gaa-jaak kɛnɛ community Gaa-jiök cu insight lɔr baŋ. Ku thom bi jek thi̱n. Thom bi jek thi̱n. Bɛ nööni kɔn rɔl ti ŋuan ti bi da̱ŋ ni kɔn piny kɛ. Kä thɛmɛ banɛ luɔ̱ŋ kɛ jek thi̱n. So as your brother, dee ji̱ luäk kɛ mi go̱o̱r ɣöö bi diɛɛl kɛ cɛn dee ji̱ cu diɛɛl kɛ kɛ mi guic ɣöö ci kɛn wee cuath rɛy muɔ̱n kä mi thek katdɛ ci mëë ci lat. Di diɛɛl kɛ la kɛn. Ciɛ mëë ci lat jɛ nhiam ɣöö bɛ yɛ go̱r bɛ yɛ jek. Ma nɔ rɔ yɛ gɔaa ma go̱r kɛ bikɛ jek. Mi di kɛ yɛn, di kɛ yɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋuɔ̱n. Kɛ ɣöö mi dee kɛ rɔ bɛ bar kä mi cia mat. Di dee cuɔ̱ɔ̱ŋ. But tɛ mi wi̱i̱ luɔm ni nɛy diaal thi̱n. Gaa-jaak diaal kɔn kɔn ŋa̱c kɛ Gaa-jiök diaal kɔn ŋa̱cä. I̱ bia canɛ gak kɛ ɣöö cɛ te nɛy ti cä ŋäth. Kä ci kɛn bi kɔl piny. Man mɛ dee jɔɔc mi latdi, ci cuɔ̱ŋ. Dee ji̱ jiök ɣöö ci cuɔ̱ŋ. Cäŋ ni nyin dhɔrun dee ji̱ jiök thi̱n ci cuɔ̱ŋ. Cäŋ ci kɔn nɛy ti kɔn naŋ kɛ ji̱ ti. Rɛwdɛ, dee wä kä nɛy ti kɔn tin wä rɛ luɔm jɔɔk Gatwec. Kɛ ɣöö cɛ te mi ci Gatwec ɛ lo̱k. Kä cɛ wä bap community kɛɛliw. Bi rɔ cu luɔm thi̱n. Bi cu kueth kɛ jɔkdɛ. I̱ ci cuɔ̱ŋ nɔmɔ ji̱n ma mi dee dun mi lo̱ŋ kä raan ni wän. Ma lul ni jɛ cɛk te mi lo̱k jɛ jiöŋ jɛ mi lo̱k kɛ ji̱ biɛ yɔt kä. Mi kɛn ɛ lo̱ŋ yɔt kä. Thɛli number kiɛ cɛn dun kam nhial kä Facebook. Ma bi post bi lat do jɛ ci ni mi lat kä cɛn nhɔk kɛ duɔm, kɛ duɔm, kɛ duɔm. Cu bap Gaa-jiök, cu bap Gaa-jaak. Ma nɔmɔ la na bi ci ɛ dual kɛ mi bi community mi ci a dee rum bi kuth lɔr baaŋ ku ram mi naan in mi dee yi rum ku lɛ päl. Ma jɔyɛ ci dual go̱o̱n wä bi ni diɛl bi gua̱c. Ku dual ku lut yi ram kɛl ma kärɔɔd. Ku dɔ̱ŋ guic yi dɔ̱ŋ dee ji̱ puɔt wala guic yi dee ji̱ dee kɛ kuëth mi cia wä kuëth mi yɛn kä online mi yɛn kä nɛy dee la kuëth guic yi ci dee ji̱ dee. Ku lɛ bi go̱o̱r wä nɛy diɛl wä ben thi̱n. Kä thäm bi jek thi̱n bä, thilɛ pay bi jek thi̱n. So nɔmɔ ci mi gɔaa. A mɛn dɔ̱diɛn dee wä kä nɛy ti kɔn ku respond. Ci mɛn te gat Nyapal. Ka nɛy ti kɔn ti ŋuan kan kɛ jek, but te duŋ gat Nyapal mi bi jek. Mi kan nhɔk. Jek jɛ thiaŋ kan nhɔk lɔŋ rɔ jɛ cɛ la. Gat Nyapal kuayɛ bä kä nɛy mi jek physically. Ba la nɛn ni kä Facebook ruacɛ. Cɛ jɔɔc ruac cɛ la thiaŋ ma ci ruac mi gɔaa. Ci ruac mi gɔaa. Ko mi wi̱i̱ mi cia thuɔ̱k. Bi kuɔ̱k na online ɣöö i̱ thuɔ̱k. Ma nɔmɔ dee nyuɔth ɣöö mi lɛt Gatwec Kaŋ Dhuɔr ku support ni rɛy ben i̱ yɛ kɛ guun ɣöö bɛ jiɛt. Ruac a lat Gat Nyapal jɛ ni kɔn Gaa-jiök community kɛ kɔn i̱ pɛl pɛl ɛlɔ̱ŋ. Ci ni pɛr kɛ yɛ, yɛn kɔn cɔl a Gaa-jaak. Ruac mɔ ci ruac ɛ gɔaa. Ca gak ni ti ŋuan ni diaal ci gak kɛ duɔɔp mi luth kä mi gɔaa. Ma lar yɛ tɛth lɔaac kɛ jɛn duɔɔp dan la gak ram mi Lɛn mi ci rɔ luɔt. Mi gak raan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi wä kui̱ni ɛ nyɔk. La jɔɔcɛ bia pa̱a̱r. Ɛ yɛn ɛ thil rum. Ɛ yɛn ɛ thil dɛɛk, sorry. Ɛ jɛn kulɛ thil kɛ Nhiapal kɛnɛ Gatwec Kaŋ Duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ kɛ dɛɛk ɛn tämɛ kɛ ruac kɛn lat kɛ liŋ nyoth yɛ. Ruac mi go̱o̱r ɛ dɛɛk ni Jikäny community ɛ nyɔk. So ruac ɛ lat kɛ Nhiapal ci ruac ɛ gɔaa. Ɛn pɛl kɛ ta̱a̱ ŋa̱c yɛ kɛ jɛ ɛ duŋ ran kɛ ruaadɛ. Ci duŋ community, ki ci duŋ dhuaar bä kɛɛliw. Ɛn cieŋ kɛl ɛn tämɛ. Ca dee lar pɛl ji̱ kɛn diaal. Tëë ni ram kɛl mi dee pɛl rɛydiɛn ɛ gɔaa, dee nɛy kɔŋ dee kɛ leny. Kä tëë ram kɛl bä mi dee pɛl dee te piny bä rɛy cieŋ. Dee nɛy kɔŋ bä dee kɛ leny kɛ thil pɛl. Kä ca dee wee dhɔrun mɔ kɛl wee thilɛ pɛl. No, ci jɛn. Rɛy Gaa-jiök, tëë nɛy te pɛl. Kä tëë nɛy bä, tëë nɛy te ci pɛl bä. A wänä rɛy Gaa-jaak bä tëë nɛy pɛl, kä tëë nɛy ti ci pɛl. So, a kɔn pɛl ci ɣän naŋ kä community. Bä ku lät yɛ liak rɔ jɛ. Ma thil thar nɛ mɛ. Ɛn pɛl ɛ dun kärɔa. Jɛ mi pɛl walɛ cɛ pɛl. Ba guiy kɔn ni kɔn tin ruacɛ kɛ. Ba ŋa̱c ruacɛ mɛ ruac ram pɛl walɛ ruac ram ci pɛl. Ca bi bap dhɔra kɛɛliw. So ruac yala ri gɛn Nhiapal ci ruac pɛlä. Mi kuɛ claim bä ɣöö i̱ pɛl nɛy kä lat ruac i̱ daan dee nyuɔth bä ɣöö thilɛ pɛl thi̱n ruac i̱ lat. Dee nyuɔth thilɛ pɛl thi̱n. Jɛn i̱ daan ɛn go̱o̱r ɣöö dee lat kɔn. A kɔn dee kä mi pɛl raan. Kɛ go̱o̱r ɣöö bi kulɛ lat ɛ jiäk. Kɛnɛ pɛl ɛ kɔn kɛ lat dee ti gua̱c kɛ lɔ̱ŋ cikɛ röm. Dee raan jakä ɣöö bɛ ŋäth. Kɛ go̱o̱r ɣöö bɛ kulɛ pɛl. Manɔ mɔ ci pɛl mɔ. Thilɛ pɛl ti thi̱n. Ma kɛ thok Nuäärä dee kɔn moc ciöt dɔ̱diɛn. Dee nyuɔ̱n ɣöö ji̱n ji̱ ram mi cɛ ri ci ram mi cuɛr kiɛ ram mi wɛn mi jak raan ko bɛ ŋäth. Yɔ bi raan kulɛ nyɔk ɣöö attack nyɔk. Cɛ yi kɔn ŋäth gɔaa kɛ nhiam. Manɔ mɔ ci thilɛ pɛl ti thi̱n mɔ. Pɛl ɣöö bi mi guic yi mi ci rɔ lot. Ma bi rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi gɔaa kɛ jɛ, ɛ bɛ tëk nath bɛ gɛɛr. Pɛl mi gɛɛr tëk nath, always a positive thing. Ci mi jaŋ ni tëk nath ɣöö bi jiɛk. Ɛ bɛ ji̱ wä lath rɛy problem ɛ bi duni ya cuc kɛ jɛ. Ci pɛl ni mɔ. Pɛl ɣöö bi positivity bɛ yi̱k ti thi̱n. Tëk nath bi gɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, mi bi nyuɔth ɣöö ram mi lät nɛmɛ, ram mi pɛl la thuɔ̱k. Ram mi go̱o̱r ɣöö dee na tekɛ mal, dee na mar kamnikiɛn, dee na tekɛ mi camkɛ, dee na wä ɣöö nhiam. Mi jɛn cɔal i̱ pɛl. Bi rɔ bi liak kɛ baŋ guamɛ bi na bi jiök bi pɛl. Kä jɔɔc ɛ ruac la dääk in na kɛ jɛ. A lo no̱o̱ŋ ni negativity kä community ma ci pɛl. Manɔ mɔ dɔ̱r ji̱n kɔl cɔl dɔ̱r puɔ̱nydɛ. Kɛ dɔ̱r la lat ni min daan ɛn mi kun a la yar. Gɔaa na kä lat kɛ thil filter kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri mi thuɔ̱k thuɔ̱k. Dɔ̱r la lat ni min kun a la yar puɔ̱nydɛ. Kɛ ca ŋäcɛ ni mɔ mi jiɛk kɛ dɔ̱r kɛ mi pɛlɛ dee ŋa̱c mi jiɛk. Ci na dee bi kuɔk bi na bi da̱a̱k kä ji̱n pɛlɛ. So ji̱n Gatwec yɛn kɛ Nhiapal kɛn nɛ kun diaal ci rɔ lath jiöknikun. Ti gua̱a̱th tɔt thi̱n mi nyuɔth ɣöö cia pɛlɛ gɔaa. Kɛ mi pɛl yɛn gɔaa, a pɛl yɛn gɔaa la thuɔ̱k. Dee yɛn a ŋa̱c ɣöö ɛn Jikäny community mi ca da̱k. Kɛ thokdun, thok a lat yɛn ɛ. Ma thilɛ mi gɔaa ti thi̱n. Yɛn bä kɛ yɛn gaat ti tiɛɛni. Yɛn dho̱o̱l ti tiɛɛni ti te future bäär kä Jikäny community. Ti dee man ana. Mi kɔn dee piny dee wuni ciɛ mi ku yɛn a la dee Facebook ni ciɛ. Ci Jikäny community ci gaa completely ci yi̱th. Gaa jiök ni gaa jak. Te mi dee wuni ji̱k thi̱n lar yɛ thuɔ̱k. Enjoyment te kɔn ɛn tämɛ. Mi wi̱i̱ yɛn kä Addis Ababa, bi raan luny ni kä Nasir, bi wuni kä Maiwut. Dee thil. Dee thil. Ma ji̱n a ku concentrate ni ji̱n mi ti duel gɔrä, concentrate ni ji̱n duel gɔrä du. Ko bi Jikäny community bi kulɛ bä gɛr yɛ. Pɛl ma jek yɛ duk ti ŋuan, di jek duel gɔrä, di jek kä mɛth du mi thuɔ̱k mi gɔaa, mi jek pɛl already. Di nɛɛku di kä bä gɛr kɛ. Cu kɔn ci la ni ti kulɛ däŋ ni kɔn rɛy community kä dan. Jɛn a dan dee lat ni mɔ. Mi ji̱ ram kɛl mi lat a dee a mat. Jɔ gan ti lat do dee na däk piny tɔ. Dee jiök ɣöö cɛ gɔaa kɛ ji̱ ma kɛm rɔɔd cuŋ kɛ thäm mi luɔk kɔn. Ku promote ni mi bi kɔn nööŋ kɛɛl. Kɛ kɔn ti kɔn ko̱r ti ŋuan. Ti kɔn ko̱r ti ŋuan lɔŋ. Ti kɔn ko̱r buɔth. Ti kɔn ko̱r nyac. Ti kɔn ko̱r kumä kä bä. Mɛn dan juɔc kɔn i̱ ciaŋ gua̱a̱m. Ciɛ mɛ ci rɛy Nasir ni Ulaŋ ma ɛ da̱k ɛn tämɛ. Wä ni kɛ lo̱ŋ cuk. Ma kɛn ni kɔn dee kɔn wi̱i̱ da̱ŋ luɔc thi̱n kɛ dee kɔn rɔ mat kɛ dee kɔn kut luäŋ kɛ wuɔc i̱di. Kɛ banɛ kul nyuur gua̱a̱k gɔaa bɛ gaat kɔn bikɛ te duel gɔ̱rä mi gɔaa mi tekɛ thi̱n. Bikɛ te duel wal mi thiak mi ca bɛ lɛ kam raan kɛ gal ni kɛ Wulaŋ inaŋ yɛn ɛ matar. No. Wala kap jɛ ni kɛ cɔt bo̱o̱r inaŋ jɛ ni kɛ lalɛ. Ci jɛn. Gɔaa ni wä gua̱th diaal lɔ bikɛ te duel gɔ̱rä mi thiak. Bikɛ te duel wal mi thiak. Bi na pur kɛ kaak bi na te mi cam kɛ. Mi ci jɛn ti thi̱n nɔmɔ ni ci jɛn go̱o̱rɛ. Go̱o̱r ni wä ni wä gaa jiök ni gaa jakä ku gaak. Ma nyoth ɛ ci pɛl. Ma bɛ lat i̱ jɔc nyoth ɛ ci pɛl. Lo̱ mi pɛl ma ci dee lat ni. Ŋi̱i̱c time ti kɔn thi̱n ma time bec bec ɛlɔ̱ŋ. Mi cuc na li̱w na every day. Näk bä na li̱w na ko̱r, li̱w na kɛ juath. Pieth gaat ɛ thil duel kɛ ɣɔr mi wä kɛ thi̱n. Kä ŋot ɛ ji̱n ëë. Tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ luɔt. A nyieny kɔn canɛ nyieny kärɔ̱. Ma nɔmɔ ma mi pɛl ma wee car ɔ gɔaa bi ŋa̱c ci pɛl. So message dee min jɔk min dee nyɔk lɛ kɔn duɔr cia bap. Kɔn duɔr cia bap mi cɛ luɔt yɛ raan lamɛ a lut jɛ bi jiök mɛ lɛ mi ci cuɔ̱ŋ ci duɔ̱ɔ̱m kɛ duɔ̱ɔ̱m kɛ duɔ̱ɔ̱m. Bi lo̱k lɛ di jɛ. Ma bi ni ŋa̱c ɣöö ma ci dual kɛ jɛ. Ci dual kɛ jɛ. Kɛ go̱o̱r ɣöö bi community bi kulɛ incite. Kɛ bi na kulɛ dual ni diaal ciɛ mɛ kual la fi social media. Ma cä gɔaa. Ma liɛm ji̱ ɣöö di rɔ luäk thi̱n. Di guɔ̱rä mi family di luäk. Kä bɛ community di bɛ luäk. Wä banɛ kulɛ gɔw rɛy South Sudan amin Ethiopia. Jɛn dan dee lar kɔn nɔmɔ. A dämandun cu diɛr JJ.